Mơ̆ng anai, Jrai New Free, tơ ayŏng adơi kơmơi mơthưr hăng tơlơi ruă ruê. Anŭn tôm klôm ră anai met wa ah, kơ ta ƀuh, kiăng mơi kiăng pơdah glaĭ ruă ruê kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta tui duah tui tơña tơ. Hơnai lu anih lŏn čar dih Việt Nam, lŏn tơpơngư ta tŭ ur krao tơ čŏk hia ta hŏk mơak hmư̆ hrơi tơm brơi anai lĕ. Mơ̆ng hlâo dih hmâo sa hrơi tơm brơi. Hrơi tơm brơi ta ƀuh hling hlang pơmă. Ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi čang rơmang. Yua hơget lĕ čang rơmang ayŏng adơi ta met wa khŏm dŏ ană mơnuih ta lĕ khŏm gŏp. Met wa khŏm dŏ dŏ čar rơngiao dih. Đet tha win bô čô gang anai đa trŭt dih sơlăng lah. Yua anŭn tơlơi yôm phăn. Yua anŭn, mơi kiăng đung anai lĕ hmư̆ ayŏng adơi ta pih păng tơ ñu nao tơm brơi mơ̆ng quốc hội Mi. Nao truh pơ quốc hội hmâo tlâo pit ñu nao. Mi lĕ, nước arăng tư bản anai, arăng tŭ jum, cảnh sát, công an, ba lan brơi. Huĭ arăng kăn trơ. Tơdah kơ kơnuk kơna Yuan anai ñu pă ñu brơi, ñu găn ñu mă tăm ñu. Mă yơh. Čŏk lĕ dong. Thăm pơnah mơnăn hlâo. Ñu anŭn. Samơ̆ kơnuk kơna čar arăng lĕ tư bản arăng kơ ƀu mơnuih mă. Kơ ƀu yơh. Ƀu yơh. Ƀơi anih ta kiăng nao, arăng ba tăm yơh. Tui ih kiăng nao, văn phòng anai, văn phòng dih. Anai quốc hội, anai quốc hội dih, anŭn arăng ba anŭn lah. Arăng ba anŭn. Hơget ih kiăng ruă ruê. Ih pơdah brơi arăng, brơi arăng hmư̆. Trách nhiệm. Kơ ană arăng lĕ yua nước tư bản thâo khăp kơ mơnuih. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing tơlơi anai lĕ jing thŭn arăng ƀu lui dah, thŭn arăng mă bruă anai. Thŭn đưm đă ră hlâo dih. Ta hmâo mơsĕ anai. Anai Ơi Adai rom tưh pran jua ta yơh. Rĭm tơpul. Rĭm mơnuih. Yua anŭn tui ñu ruă ruê lĕ, ta krăp lăng, hrơi ñu nao tơm brơi anŭn. Anăp anai arăng či lĕ, lĕ glaĭ yơh, pih păng bruă ană ƀôn sang ta nao. Arăng či pơdah, arăng či mă hră, arăng či lĕ glaĭ. Ană ƀôn sang ta pô, arăng lĕ glaĭ hăng ƀing kơnuk kơna Yuan. Tơlơi ñu pơdjai mơnuih, tơlơi ñu pơrai kơ ƀing tơpul đaŏ, tơlơi ƀing ñu mă krư̆ ƀing tơpul đaŏ. Tơlơi ƀing kơnăp tap đuaĭ kơdŏp čar Campuchia, ƀôdah truh Thái Lan. Tui hăng ñu mơdah anŭn. Čar Mi, quốc hội Mi lĕ, ñu či lĕ glaĭ. Yua dah nao tơm brơi đu čar Mi arăng thâo toàn thế giới. Arăng ƀuh. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ñu čang. Mơ̆ng anŭn arăng čih tơlơi Mi, hăng tơlơi Yuan. Hăng tơlơi Yuan hăng ñu hiăp lu tơlơi Yuan ƀu pơhiăp ñu čih lĕ wơ̆t tơlơi Mi lu. Čăm ñu hiăp lĕ wơ̆t tơlơi Yuan mơ̆n. Anŭn lu kơ ƀuh ayŏng adơi ruă ruê lĕ. Hiư̆m pă lĕ, ta hiăp tơlơi Yuan lĕ mơ̆. Anŭn ñu lĕ hmâo ta hiăp tơlơi Yuan ƀing brơi ƀing Yuan ñu hmư̆. Hiăp tơlơi Mi lu, kiăng mơ̆n hiăp tơlơi Yuan ta ur krao tơlơi Yuan ñu nao ƀơi anih văn phòng ñu yua đại sứ Việt Nam tại Mỹ. Ñu nao tơm brơi. Truh pơ bơga ñu yua tại Nha Trang anŭn tăm yơh. Ñu mơdah dih. Yua anŭn tơlơi hling hlang ta hŏk mơak met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn anai dơi tui ih ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, wơ̆t kơ ta pô hmâo tơlơi čang rơmang mơak mơ̆ hă, tui ih ƀuh ră anai. Kâo mĭn lĕ mơak yơh, ƀuh yơh mơak yơh. Kâo mĭn kâo ƀuh anŭn hă ñu kâo dŏ pran jua lơngot hning kơ ñu hơi anŭn lah. Lĕ anŭn kâo mĭn yơh mơ̆ng lan, dah kâo nao mơ̆ng, dah truh kơ tlam anai, kâo mĭn yơh kâo dŏ ñu ñu anŭn lơngot, anŭn kơ arăng ngă kơ ană ƀôn sang ta pơdih anŭn ruă, tơnap djai, djai, đa arăng krư̆, đa arăng čăm, đa djai anŭn. Wơ̆t kơ anŭn ñu nao pơdih kơ kâo anŭn, tơdet yơr đĭ hră anai mơ̆n, yŏng đĭ kơ ƀan anŭn, brơi lĕ ngê anŭn, brơi mơtlaih, brơi ană plơi pla ƀôn sang anŭn kâo. Mĭn kâo mơ̆ anŭn, hê mơ̆n kâo pơmĭn, kâo pơmĭn mơ̆ng pran kâo. Anŭn lĕ mơ̆ em ta kâo. Kâo đĭ dih tơm ơi Thái anŭn. Dua dơ̆ng ta ƀuh anai yŏng yôm phăn yơh, lĕ wơ̆t lăng čar, mơ̆ tơlơi thâo khăp, thâo khăp, tơlơi čeng, tơlơi mpŭ arăng, tơlơi luă arăng. Kơ ĕp lăng đa kơ lĕ tổng thống ih, tơlơi yơh ñu lĕ ñu truh ƀơi či ƀơi sang Biden ih. Truh ƀơi anŭn, ƀơi ƀing anŭn Hoa Kỳ ih. Dŭm tlâo anŭn, anŭn khu vực ñu hơnao anŭn. Lĕ yơh ƀơi čar Việt Nam dih ta ƀu dưi truh ôh, yơh. Tơbiă mă mơ̆ng sang anŭn tlă trŭn mơ̆ng ñan anŭn. Lŏ mă lĕ yơh. Mă čăm yơh. Lŏ čăm, lŏ sĭt jrao, sĭt kai, lŏ yŭk. Lŏ djai lĕ yơh đa, mơ̆ng anŭn lĕ yơh. Đa đuaĭ kơdŏp lĕ yơh đa. Anŭn yơh. Tơm anai lŏn ala arăng, arăng mơ̆ Ơi Adai yơh. Arăng mơ̆ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hrŏm ƀĭt. Lĕ tơlơi khăp arăng dơ̆ng prŏng, arăng mơ̆ hmư̆ Ơi Adai, lĕ anŭn arăng ngă tui hrup hơdră Ơi Adai. Anŭn khăp kơ mơnuih. Yua arăng anai tơlơi khăp arăng. Kơ pơmĭn anai mơnuih, kơ mơnuih ta hrup anai. Kơ ñu arăng pơmĭn čih anŭn arăng. Anŭn yơh. Kơ čang ta ƀơ̆ng, kơ čang ƀơ̆ng mơ̆n. Kơ mơnam e, ta čang mơnam e mơ̆n. Kơ ruă, kơ ta ruă hrup mơ̆n. Arăng mĭn anŭn, arăng mĭn. Anŭn yơh tơlơi khăp, tơlơi pap arăng prŏng. Anŭn yơh Ơi Adai brơi tơlơi mdrŏng, tơlơi mdơi, tơlơi kơnao kơ arăng. Anai cộng sản anai. Yua tơlơi wĭt lĕ nao mơ̆ng tơm brơi tơm dih truh mơ̆ng hrơi anai. Ta lĕ anai. Ta lĕ cộng sản đảng ñu, đảng mơ̆ mơnuih ñu ngă hlăm ta. Yua ta lĕ đảng lĕ ngă đảng đời ñu ngă. Đúng đảng đời lĕ ñu ngă. Anŭn yơh. Mức độ lĕ ñu ngă kơ ană ƀôn sang plơi pla. Anai tơlơi anŏ kuai brơi tơ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ. Mơ̆ ruă pran jua, ƀă kông jua, tơlơi rơngot anai yơh. Kâo mrâo anai mơ̆n met wa khăp jua. Ih păng ƀing ih thâo dŏ. Mơnuih kâo ih thâo. Anŭn yơh. Yua mă tơ̆ng bruă sat hĭ, tơlơi phaih, tơlơi kâo, tơlơi lĕ anai. Tơlơi bruă ƀing ih nao anai jing mơi, yua tơlơi ta ƀing luôn jong ih. Ta ƀuh ta lĕ wĭt anai. Anŭn yơh. Tăm brơi wĭt. Samơ̆ bruă mơ̆ng tăm brơi tăm dih anŭn, mơi ka mơ̆ ta ăt ur, mơ̆ ăt kruh, mơ̆ ăt eo, ăt thơr mơ̆. Samơ̆ anŏ tơlơi truh, yua anŏ ñu hai anŏ kơ mơak kơ ƀuh. Mơak yôm phan tăm yua truh pơ sang ƀai đen ih. Truh pơ anŏ văn phòng ñu hơi họp ha ñi. Leh anŭn dơ̆ng anŏ văn phòng anŏ ƀing Yuan, cộng sản dŏ pơ anŭn ih. Đại sứ ñu. Đại sứ anŭn. Truh abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta nao. Yua lĕ met wa khŏm duôn anŭn. Met wa khŏm duôn ñu thâo, ñu truh ƀuh lĕ. Pơ ană anai tơdŭ ñu, tơdŭ ñu. Kir anŭn. Đa gui kơdŭng đơ ñu anŏ ƀơ̆ng ih. Đa gui abian, đa gui biă. Ƀuh yơh, mơak yơh, tơlơi anŭn. Samơ̆ dŏ čang kôn Ơi Adai phat kơđi, jing kah anai yơh. Kah pơ ană ƀôn sang ta kah Yuan. Ƀôn sang, ƀôn sang ta čang, ană ƀôn sang Việt Nam tơ lĕ kơ dŏ čang kôn mơ̆ng đưm đă ră hlâo yơh. Tơ anai dơ̆ng, anai kâo lĕ, anŏ tơlơi lĕ anai. Čang kơ mơak abih bang met wa khŏm duôn, đa ƀing nao, đa ƀing ƀu thâo mơ̆ nao. Đăm ƀuah anai, đăm lĕ anai, đăm jăm anŭn ôh. Đăm lĕ pô anai khua, pô dih mtao, pô dih mtông, đăm lĕ anŭn ôh. Ơi Adai, Khua Yang Yêsu mtao ta, mtông ta. Brơi ñu phat kơđi mjing brơi. Tơ thun ƀai hrơi pă lŏn lơnge tliêm ăt. Ta mkĕ nao hrĕ, brơi ƀơ̆ng nao hrĕ, brơi Ơi Adai hrih mjing brơi ta lĕ năm pi xây dựng brơi kơ ta hrup yơh Thái Lan anai kơ ƀuh yơh. Tơlơi rơngot, tơlơi kâo pơmĭn yơh, kâo rô yơh ƀa đa ƀa Bangkok dih. Yơh ƀa anŏ thành phố ñu anai ih. Mĭ ah dih arăng, mơnuih arăng, ƀuh ta khăp, lŏh anai khăp, ƀuh ta khăp, khăp ta, tơlơi anŏ lĕ khăp, khăp anŭn. Jing ta dŏ sui ƀơi anai mơ̆ thâo anŏ khăp anŭn, anŏ ƀuh arăng pơ anai. Yơh tăm brơi tăm dih, tăm kâo nao, tăm ƀuh kâo ñu lĕ khul Việt Nam, kâo lĕ khul Việt Nam Jrai, kâo lĕ. Tuah brơi brơi, yơh, tuah brơi brơi. Kâo lĕ ya, anŏ tơlơi khăp arăng, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng, arăng pơkĕ hăng tơlơi hơdip arăng mơ̆ng čar ta dơ̆ng anŭn. Anŭn tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Pơ anai lĕ Yuan cộng sản anai kơ mjing kơ ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Čăm jai lĕ. Yơh ta lĕ mơ̆ eo mĭ kăm jai, eo ama kơ lmông rông kơ jai, čuh ƀơ̆ng jai ta. Ĕp lăng, lĕ kơ mjing kơ ta lĕ anai mă lŏn ta. Lĕ đaŏ Ơi Adai krư̆ mơ̆. Ngă mă Adai krư̆ mơ̆, đŏng kơ đŏng ƀing, đăm ƀing sŏ. Pơ ană plơi pla, nao pơ čư̆, lĕ čư̆ ñu, nao pơ ê, lĕ ê ñu, nao ƀơi lŏn, lĕ lŏn ñu, mă ƀing yơh ta ƀuh lŏn dih pô. Pơ tăm brơi tăm dih mơ̆, ană plơi pla ƀôn sang ngày 11 tháng 6 anŭn. Ur triu, jing tơlơi ur triu. Blah yơh. Yua ƀơi năm ta hĭ. Đăm čĕ kơ ta ƀuh lŏn nao, ta ƀuh lŏn kơnang ôh. Anai jing, yua tơlơi mơ̆, yua kơ brơi mơ̆ lĕ, hlĭm čư̆ čư̆ tŭ tơ kơčŏng, hlĭm čư̆ prŏng tŭ tơ kŏ, hlĭm čư̆ mô̆ tŭ tơ kê, tơ trĕ ê ƀơ̆ng hăng. Kơmăng kơ pet anai ta ƀuh, tơguan ơi dih ta ƀuh. Khơi ră anai. Khơi yơh. Anai yơh jing kơ tơlơi. Kơ ngă, yơh ngă čang kơ abih bang tar ƀar mơnuih lŏn ala dlăng pơ ƀô̆ mơta. Dlăng pơ ta. Nao ih yơh, ih yơh kơ lĕ. Nao yơh mơ̆ nao dih pô, tơ tŏng kơ kơkuh kơ kâo đĭ. Anai yơh kơ kâo tơlơi yôm phan. Leh anŭn anŏ ơi khua Biden ih. Ơi khua tổng thống Trump, ơi khua, ơi Pompeo. Ñu pơdah tăm brơi pơdah pih ñu lĕ. Pơdah pih yơh. Văn phòng quốc hội pơdah pih. Yôm phan yơh. Tơlơi kâo bơni Ơi Adai abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta, wơ̆t ƀing djai, wơ̆t ƀing hơdip, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆. Ƀu lui reh ôh, čang Ơi Adai, ƀu brơi Ơi Adai lui reh ôh. Brơi Ơi Adai thâo khăp, thâo pap, brơi anai kah, kah anăm jing brơi. Anai ĕp, dlăng ba ană plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ tơlơi kơ mơi wơ̆t rơkâo, wơ̆t mơi yơh ta dŏ pơ Thái Lan, yơh kâo dlăng anŏ yơh kâo brơi ta abih yơh. Tơlơi khăp ƀơi lŏn arăng ih, hăng dlông hmâo, ƀơi lŏn hmâo. Anăk mơnuih arăng lĕ dih, đĭ, thê pơ hmâo luật, thê pơ nao. Lĕ anŭn dram gơnam arăng dưm ƀơi pơk arăng, ƀu dưi luč. Dưm ƀơi lŏn arăng ƀu mă. Lĕ yơh prăk 20 hơtuh, yơh kâo ƀuh, pô anŭn thê pơ wih, thê pơ nao. Anŭn tơlơi khăp, tơlơi pap. Bơ anai ƀôn sang ta. Ngă hĭ pô ƀang, dua tal, đĕč mơ̆. Yua mơ̆. Yua hĭ pơtlŏk hĭ pô khua anai dua. Dua ta, ta lĕ mơ̆ ƀai brơi anŭn. Dua ta mơ̆ cộng sản anai yơh. Cộng sản anai yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, yơh tăm brơi tăm dih, yơh brơi, yơh tăm brơi. Yơh ƀuh, kâo ƀuh mơ̆. Ta dŏ ƀơi lŏn ala, met wa khŏm duôn ta, yă ta hmâo mơ̆ kơ Việt Nam. Ƀuh ƀi mơ̆, tơlơi tăm brơi anai, met wa ta brơi ñu ƀuh ƀi mơ̆. Dŏ pơ dih anai ƀu khĭn brơi anai. Huĭ kơ lơmông anai. Lơmang lăm dong anŭn, tơlơi khan anŭn. Lơmang lăm dong, kơ lĕ lơmông, lơmông kơ čai čai anŭn, anŭn lĕ lơmang lăm dong. Ngă lĕ tơ se čang kơ dŏ đuaĭ. Đuaĭ, Čang kơ djŏp ƀing ngă bruă công an anai anŭn. Anŭn yơh. Anai jing tơlơi lŏn ala Việt Nam tơ yơh, yơh lĕ tơm brơi tơm dih anŭn. Čuh drơi ôn, pin pham ta. Pham mơ̆, tơlơi khăp ta. Tơlơi khăp ta. Čuh drơi rơmô, čut pô anai, čut pô dih, čut pô dih. Ƀu čang gih dơ̆ng djai dơ̆ng, phe pô anai, phe pô anŭn, phe pô dih. Ƀu hĭ anai. Một lạng prăk mơ̆. 1 ký prăk mơ̆. 2 ký prăk mơ̆. Đưm thâo kơ ký lah. Lĕ anŭn dơ̆ng rơmô ih hơdip. Mplih rơmô dih. Mă rơmô dih, mplih rơmô anai. Boh hma ih tơ anai. Mplih hma pô dih. Lŏn thâo mơ̆n, yua anŭn đưm đă. Sĭt thâo mplih. Thâo mơ̆n mplih. Hma ih anai, ih hrăp ih ngă, ih lui. Met wa khŏm tuan či ngă mơgi, dih thun dua thun năp. Tơ ngă mă, ta ngă pơkŏn dơ̆ng. Anŭn ta khăp ta pap ta. Tơlơi thâo gum djru, thâo gum gôp. Tơl ñu lĕ ta rin lah anŭn ñu hơi mơ̆ng anŭn ka ƀu hmâo ñu hơi anŭn, ñu hơi čem ta, mĕ ma tun ơi yă ta, tơkeng kơ ta truh anai. Ta tơ tam đuaĭ črah čơlăp, đa čar Prang, đa čar Mi, đa čar Thái, đa čar Campuchia, đa čar Philippin, đa čar Malaysia. Lu anai ka mơkă mơkŏn. Anai kâo lĕ prong pih păng. Đưm đă rah hlâo dơ̆ng. Mơ̆n nao ƀơi Ả Rập Xê Út, mơ̆n nao Đồng Nai, nao Bình Phước, nao mơ̆ pơ Trung Quốc, tơ hmâo ôh. Hmâo lah. Tơ anai met đuaĭ kơ met, mon đuaĭ kơ mon, adơi đuaĭ kơ adơi, ơi đuaĭ kơ ơi, yă đuaĭ kơ yă, đuaĭ pih yơh. Ƀing ƀrăp đuaĭ anŭn pơdjai gơ̆, brơi gơ̆. Ƀuh yơh yơh. Lih jăn đuaĭ tơnap yơh kơ ană ƀôn sang. Tơlơi mơ̆n brơi tơ yơh tơlơi kơ mơi anai pih păng met wa khŏm tuan. Kâo ƀu djơ̆ lĕ lu lĕ kâo lĕ, yơh anai khua, yơh tông tao, kâo ană tơčô tơčĕ ƀing ih. Tơm ƀuh tơ bruă Yuan ngă. Tơm ƀuh bruă Yuan ngă yơh. Ngă hĭ sang, tuah hĭ sang kơ mơ̆. Mŭk hĭ sang kơ mơ̆. Tơm ƀu dih ƀu lĕ. Thâo mơ̆, yơh thâo mơ̆ lĕ anŭn. Ngă công an lĕ anŭn. Ngă ƀôn sang mơ̆ kơsĕt ƀơ̆ng. Hrup hăng kač kơ jrep ƀơ̆ng ană mơnuih yơh. Anŭn. Ta kĕ ƀơ̆ng ta yơh. Yŏng sat anai ngă. Anai pih păng bruă anai, tơlơi anai. Ñu Ơi Adai hrŏm jing, ta Ơi Adai hrŏm jing. Brơi Ơi Adai mplih hĭ. Mkah hĭ yơh. Anŭn yơh. Pơčang yơh, čang dŏ tơm ñu yơh. Anŭn yơh. Tơlơi Ơi Adai mkra brơi anŭn. Mơ̆ čang dŏ tơm ñu dŏ čan pan ană čơreh ƀe ta yơh. Pơ jơlĕ dân tộc ñu, sui leh ñu dŏ tơm ta. Ñu ƀơ̆ng lŏn ta, ƀơ̆ng kơyâo mơtâo ta, ngă lŏm ta kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, đa dŏ kơdŏp pơ čư̆, tơ ñu. Đa dŏ kơdŏp pơ e, đa dŏ pơ tơlê. Đa ƀing ñu mơ̆ mă ruăt kơ pơ e, yơh rai tơm brơi tơm dih anŭn. Pơnah pơnăng kơphê ƀa đa tơlê tlâo ta. Tơlơi anŭn kâo ƀu, ruăt kâo. Pơđĭ pran jua, pơđĭ ai anai brơi kơ pih păng tar ƀar ƀing kơ čar Mi, čar Prang, wơ̆t kơ ƀing Anh, ƀing Pháp, ƀing hlơi ñu thâo djru, gum djru ba, ană plơi pla ƀôn sang, ƀing djŏ brơi. Anăm lĕ luh kơ Yuan dơ̆ng tah. Čang lĕ luh kơ Yuan dơ̆ng ôh, đăm mơ̆ dơ̆ng ôh. Mơ̆ng đưm hlâo lĕ tơm kơ lĕ djai kơ Yuan. Anai Kampuchia kơ yŏng, tơ Kampuchia kơ thâo hluh. Kơ lĕ dŏ mơ̆ Yuan, Yuan plơi brơi dŏ mơ̆. Kơ thâo, lŏn ala kơ. Ñu ƀu čang lĕ pô tơ. Pô čăm kơ. Ñu kơ ƀuh kơ čăm anai. Anai Kampuchia ñu. Djai yua kơ mơnê. Anai Kampuchia ñu ƀu ƀơ̆ng ih ƀiă, ñu thâo lĕ Yuan anai. Anai một đằng là một nẻo, Yuan anai. Cộng sản anai. Anai tơlơi pih păng bruă lah. Anŭn čăm mơ̆ lĕ put Yuan. Čơreh đưm đă lĕ ơi yă ta mơ̆, ñu plơi či dŏ pơdjai mơ̆. Anŭn yơh. Anai Kampuchia lĕ, Hun Sen anai lĕ, ƀơ̆ng ih ƀiă. Ñu thâo lŏ leh. Thâo leh. Anai yơh ñu lĕ, tơpar ñu hrĕ pơnah tam. Yuan hrĕ tam, pơnah tam. Yơh, yơh Hun Sen ngă. Anai tơlơi anai yơh kơ ƀuh. Anai pih păng met wa khŏm tuan ta ngă. Kơ anŭn yơh, tơlơi yôm phăn, tơlơi, yơh, tơlơi pă sĭ. Arăng khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang, arăng khăp lŏn ala lŏn čar arăng. Anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng đĭ kơ arăng, tơlơi drŏng sah arăng, mơtô blang ană tơčô arăng, sang jơnum arăng mơ̆, sang čô arăng mơ̆, đa, anai anŭn arăng mơ̆ sui. Anŭn yơh. Kơnuk kơna arăng mơ̆, bác sĩ arăng mơ̆, anŏ, kŭk, anŏ, phŏng arăng. Anŭn tơlơi họp arăng mơ̆, sŏng djŏp abih yơh arăng. Bộ đội quân đội arăng mơ̆ abih yơh. Anai arăng či ngă anai ƀu krưč mơtam ngă, pơnah yơh. Anŭn yơh. Srĕ kơ sung hră ƀơi lŏn ala arăng. Gơ̆ arăng huĭ. Lĕ ƀu lĕ ta lĕ, lĕ ta khủng bố. Yua anai khủng bố ƀơi lŏn ala ñu lĕ. Tơ ñu, ñu lĕ ta khủng bố anŭn. Pô ñu ngă pơdjai ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo anai. Brơi met wa ta wĕ. Truy nã ñu anai, ñu lĕ truy nã ƀing dŏ năm čô ñu lĕ. Anai pô ană met wa khŏm tuan ta dŏ pơ čar Mi anŭn. Brơi ngă tŏ kâo ñu dơ̆ng. Truy nã ƀing ñu pơdjai met wa khŏm tuan ta krư̆ ƀing pơdjai pham ñu mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih. Anŭn yơh. Leh anŭn krư̆ ƀing đă ta tơm anŭn ƀing mah nui. Mah Jui. Leh anŭn anŏ Ơi Vui. Leh anŭn dơ̆ng anŏ mah Đuên. Anai pô kơsar rŭk anai mah ƀing, mah ƀing Krač hơi ƀing mah Tơng hơnŭn. Kơsar rŭk lĕ mơ̆ng lĕ mơ̆ng 2017 dih lĕ pơwĭt lĕ. Truh kơ lĕ, truh ƀơi anai 2023 anai, kiăng ƀuh, tơlơi ƀlŏr. Yuan cộng sản anai một đằng là một nẻo. Akŏ ñu mơ̆ akŏ ñu dih yơh. Brơi pih păng met wa khŏm tuan ta nao, mơdah đĭ, lơkâo đĭ kơ met wa ƀing gơ̆ kơnâo kơnăk đĭ. Kâo čih tui anŭn kâo. Ok. Yơh. Bơni.